A le tuni Zentan hun sungah nipi kal lina i tung ta a, Zentan hun kipat in ah Kut Siangtho i kinuh ni in ah i taltang tungah Kut Siangtho kinuh in, mihing aw, phawk in, nang leivui na hi a, leivui ah na ciah kik ding hi, ci-in ah theihsakna tawh Zentan hun a kipan i hi hi. I piankhiatna leitang ni khat ni ciangin ah a zuan kik dingte i hi hi. Tua thu phawk a a nungta dingin Zentan hun kipat a kipanin i pawlpi in hong zawn hong sam bek tham lo in ah, Zentan hun sungah mawhnate kisik kikin, mawhna dahnate tampi tak bawlin, pumpi kidetnate bawlin, thupha bawlnate, cipiaknate le thungetnate tawh a kalsuan dingin ah i pawlpi in ah a hong zawn ahi hi. Tuni Zentan hun nipi kal lina sungah i zak Lai Siangtho kammalte i et ciangin, inn ciah, inn lam a zuan nang le kei Pasian tanu tapate i hih lam Lai Siangthote in ah hong theisak hi. Lai Siangtho masa sungah Pasian in ah a teltuam minamte saltanna Egypt gam panin ah ama kamciamna gam, bawngnawi le khuaizu luanna gam, Kanaan gam ciahpih hi. Moses makaihna tawh paikhiatpih a, Kanaan gam a tun ciangin Moses malaih, zalaih, makai Joshua tawh Kanaan gamah Paisan pawi a na khamna thu uh tuni Lai Siangtho masa sungah i za hi. Tua munah bang hong phawksak hiam cih leh, Piancil Lai Siangtho sungah Pasian in ah i nu masa, i pa masate Eden huan sungah gah le gui, nek le dawn a kicing in ah amah tawh a omkhawm den dingin ah koih hi. Ahi hangin mihingte thanemna mawhna hangin, mawhna sung tun ciangin Eden huan Pasian tawh omkhopna ah a om dingin Adam le Eva te kilawm lo ahih manin kisawlkhia, kihawlkhia hi. Ahi zongin ah Pasian in ah pammaih hong sa veve ahih manin Adam le Eva suan nang le kei mihingte kihotkhiatna lampi hong hon theih nadingin Pasian in ah minam hong teltuam a, Abraham hong samin, Abraham, Isaac, Jacob i suan le khang Israel minam 12te tung panin ah gupkhiatna thu hong tangkokhia hi. Tua ahih manin Adam suan le khakte sung panin ah Pasian kamciamna gam Eden huan thak i tun kik theih nadingin ah nang le kei hong sam a, nang le kei hong zawn a, nang le kei hong ngak a, hong lamen tawntung pen i Pa Pasian hi. Tua ahih manin tuni Lai Siangtho masa sungah Israel mite in ah saltanna Egypt gam panin a paikhak uh kum 40 sung tawntung sehnel gamah nek ding dawn ding om lo, tui dawn ding om lo na munah Pasian in ah vantung panin ah manna molh tawh na vakin, suangtumpi pang panin tui phulkhiasakin tua tuite tawh amaute na vak hi. Kanaan leitang tungin Pasian kamciamna gam leitang pana piang an gah le guite tawh tuni Pasian tungah lungdam a ko thei inn a zuan Israel minamte inn a tung kik Pasian kamciamna gam ahi Pu Abraham tungah a kamciamna gam Kanaan gam a tunpih kik Pasian ahihna Israel mite in a phawk dingin ah tuni Lai Siangtho masa sungah i sim a, nang le kei zong Eden huan pana a paikhia, Eden huan a zuan kik ding, Pasian tawh omkhopna vantung gam a zuan kik dinga hong kisam, hong kizawn nang le kei Pasian tanu tapate i hih lam zong tuni Lai Siangtho in ah hong phawksak nuam ahi hi. Tua ahih manin tuni a i zak lungdamna Lai Siangtho sungah tapa taimang pa tangthu i za hi. Tapa taimang pa tangthu pen i neu tung pek pana i zak hi a, khat ciat in ah a lut bangin ah i ngah phial hi. Tua ahih manin ah tuate sungah tuni Lai Siangtho in ah bang phawksak hiam? Pasian in ah hehpihna khempeuh tawh a kicing mawhnate hong maisak Pa tawh a kibang i Pa Pasian hi. Tua ahih manin tapa taimang pa in ah a pa inn a nuam mahmah a kim lai, a mun dang a nuam zawsa in a pa inn sung panin ah mun gamla ah taikhia hi. Tua in ah bang tawh kibang hiam cih leh, Eden huan sungah Pasian tawh omkhop nuam mahmah hi napi in, tua sanga a nuamzaw dinga lametna a nei Adam le Eva te nuntakna hong phawksak kik hi. Tua mah bangin ah tapa taimang pa in ah mun gamla panin ah an nek ding a neih nawn loh ciang, sum le pai a bei ciang, ka pa inn sungah nasemte khamval an nek ding tampi om hi ta maw, ci-in ah phawk kik in, lungngai kik in, a mawhna a khelhnate kisik kik in, kei tho in ciah ning, ka pa kiangah thum ning, vantung le nangma mai-ah khial zo ing, na ta cih ding zong kilawm nawn keng, na nasem khat bangin hong bawl in ci leng, ka pa in hong sang zo ding hi, cih lametna tawh a pa kiang a zuan kik tapa taimang pa ahi hi. Ahi zongin hih munah bang mu i hiam cih leh, a pa in ah ta dingin ah sang zo nawn lo ding hi, cih a tapa i lametna hi. Ahi hang a pa in ah a gamla pek panin na galmuh in na dawn a, na kawi in na nam hi. A nasemte sawl in puan hoih pen silhsak hi. Khedap bulhsak hi. Zungbulh bulhsak kik hi. Tua in ah i nu masa i pa masate in ah Eden huan ah mawhna a bawl ciang, a guaktang ah a om lam uh a kitheih ciangin, ka guaktang in om kha ung, Pasian kiangah ngen hi. Tua ahih manin Pasian in ah singtehte, theitehte khuisak in ah puan in silhsak hi, na ci hi. Tuni Lungdamna Lai Siangtho sungah tapa taimang pa in ah mundang gamdang ah a om laitakin, a pa inn sungah a om gamluahza tamun a om kim lai, mundang gamdang a tun ciang nasemza salsuahna tawh inn hong tung kik. A ta pen salsuahna puan suahkhiatsak in ah, inn luahza ahi ta ahihna tawh puan na silhsak kik hi. Tua mah bangin ah khedap zong na bulhsak kik hi. Zungbulh zong na pia kik hi. Tua in ah nang le kei, Adam le Eva suan ta cih dingah a kilawm nawn lo tate nangawn, ta munah, inn luahza munah, gam luahza munah i tun kik theih nadingin ah Pa Pasian in ah nang le kei hong sam a, ama gam, ama inn, i piankhiatna inn i tun dong hong zol, hong ngak den Pasian hi cih tuni Lungdamna Lai Siangtho in ah hong theisak hi. Lai Siangtho nihna sungah Mi Siangtho Paul in ah Korin thuzuite tungah lai a na khakna sungah mi khat peuhpeuh in ah Khristu sungah a om leh mi thak a suak hi. Tuni tapa taimangpa in ah mi thak suak kikin a pa inn sungah nasem dingah a kilamen kim lai mi thak suahna ta ahih kikna i mu hi. Nang le kei Khristiante zong tuisawpna sakramentu i san ni a kipanin Khristu puan bangin silhin thumaanna, diktatna, cihtakna le itnate sungah a nungta dingin ah Pasian in ah a ta dingin, a tanu a tapate dingin ah hong sam hi. Amah in ah nang le kei thumaanna puan hong silhsak kik hi. Tanu tapate i hihna puan hong silhsak kik hi. Tua ahih manin Mi Siangtho Paul in ah Pasian tawh kilemna a manlangin bawl kik un. Pasian tawh a kilem dingin a hong ciah kik un ci-in ah hong sam hi. Tua ahih manin tuni nang le kei Khristiante Pasian Tapa Topa Jesu hangin ah nang le kei in ah Pa, Pasian pen Pa ci kik thei-in, ta munah, gamluahza munah i tun kik theihna Topa Jesu in ah nang le kei tangin ah mawhlawh tawi in ah gimna hong thuakin, thahna hong thuakin hong thawhkikna hang hi. Tua ahih manin Lai Siangtho masa sungah Israel minamte in kamciamna leitang, Kanaan leitangah Pasian tungah lungdam kohna, mawhna khempeuh, salsuahna khempeuh nusia in ah Egypt gam mangpha khakin Paisan Pawi an na ne khawm uh hi. Lungdamna Lai Siangtho sungah zong a pa in ah a ta hong tun kik ciangin lungdamna pawi na khak hi. A thau pen a kivak thau bawngno tawh pawi na khak hi. Tua mah bangin nang le kei zong Pa kiangah inn i tun ciangin a thau pen Pasian tuuno tawh an hong vak ahi Pa Pasian pawi khakna sungah a kihel dinga a kisa Pasian tanu tapate i hi hi. Tua ahih manin tuni-ah i piak ding biakpiakna in zong Pa Pasian in ah hong bawlsak tuuno an nek khopna pawi hi a, leitunga i bawl i pawi in ah ni khat ni ciangin ah Pa kiang i tun cianga i bawl ding ahi tuuno an nek khopna pawi hong phawksak, hong ciamkholsak, hong theikholsak ahi hi. Tua ahih manin i leitung nuntaknate sungah Israel minamte in ah mawhna saltanna nusia in Pasian kamciamna gam Kanaan gam a zuat kik mah bangin tapa taimangpa in ah a pa innsang mun dang nuam zaw kha ding hi cih lametna tawh taikhia in gentheih haksatna mawhna sal sungah a om ciang a pa itna le hehpihnate phawkin ciah kikin a pa kiang a zuat kik mah bangin tuni nang le kei zong Pa kiang zuan kikin mawhna saltanna nusia in, hoih lohnate nusia in, hih leitungah kimuhdahna, kithangpaihna, kihazatna, kigalneihna, kithahnate khempeuh bei-in Pasian kamciamna gam, kilemna gam, ki-itna gam, bawngnawi le khuaizu luanna gam, Pa Pasian an hong vakna gam, vantung gam i tun zawh nadingin tuni i Missa biakpiakna sungah a kisam thupha khempeuh i vekpi-in ah ngen khawm ni.